turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal kegeluhenta selaku anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. I bas kekotenta arus me kita erpengarapen ku Dibata gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Guna ngumputi kata enda, mari ras kita rende nomor 461, ibabai song leaderta. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, si bengketi dage kebaktin i bas wari Minggu si sendah. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man bandu reh i bas Jawe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kuangkat tanku ertoto aku man bandu. Desken taneh kelegon, muas aku man bandu. Masmur 143 ayat 6. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 388 ayat 1. Berngi kuukuri Kam, sabap Kam si nampati aku. O Dibata, tedeh-tedehku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku. Kudahi tedeh ateku Kam, masih kal aku nandangi Kam. kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si mpebelin-belin, dingen njagai anak-anakna gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen si ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kelep-lepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras keleketen kami. Mari siampeken kerina kinilangasupenta. Makeken pedahNa alu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 390 ayat 1. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari, nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bagi gaya, sabap Aku kap si nampati kam. Aku Dibatandu Israel, Aku si ngkelini kam." Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta. E maka rende ka kita arah Kitab Ende-endenta nomor 500. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Sepaksana kita ku bas pengogen Kata Dibata, pengogen si pemena, si ibuat i bas 1 Petrus 2, benaken ayat 1 seh 5. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, bagenda katana kuogeken man banta kerina. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ringan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Yesus Kristus. Terjeng i jenda sehna pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna ngaloken kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Bapa, sebab lias ras perkuah ateNdu nge si nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Lit denga kami bas mejuah-juah, anem gia tuhu, Tuhan, bagi si mengelngel iakap kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Erkite-kiteken kami arus tading i rumah njagai diri kami seh i bas paksa enda pe. Alu bage metedeh kal ate kami nandangi perbahanNdu si mbelin, gelah ngadi min wabah enda. Tapi la surut kami, Tuhan, i bas ersembah muji gelarNdu si badia i tengah-tengah kegeluhen kami. Erkebaktin kami i bas jabu-jabu kami raduken kerina jabu-jabu ngawan perpulungenNdu. Bapa si ni Surga, ajarindu, Bapa, gelahna kami megenggeng, terlebih-lebih arah kataNdu sendah. Ngerana dage Kam man kami arah kemahenNdu, pasu-pasu kemahenNdu si meteruk enda, guna nehken sura-suraNdu, Bapa. Alu bage malem ate kami kerina i bas gegeh si rehna i bas Kam nari. I bas Yesus Kristus ngeranalah Kam man kami kerina. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas Kitab Masmur, Masmur bindu 42, benaken ayat 1 seh 6. Masmur 42 ayat 1 seh 6, bagenda katana kuogeken man banta kerina. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Suari berngi aku ngandung. Iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdandanken aku arah lebe arak-araken. Ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Terjeng i jenda kata enda guna sirenungken ras-ras i bas wari Minggu kenca kita Paskah minggu si lepas. Tema si jadi renungenta, ketedehen ate man Tuhan. Ketedehen ate man Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Selamat wari Minggu. Tentu rikutken tema enda, i bas kata metedeh saja, kuakap mis tersentuh kita. Sebab memang tuhu-tuhu metedeh kal ateta reh ku rumah Tuhan bagi pengejapen permasmur sen. Saja situasinta enda me si erbahansa kita harus saber. Harus megenggeng. E maka alu bage tema enda, mari. Tentuna luar biasa ketedehen ate man Tuhan. Mungkin adi bas waktu normal gelgel enda, langa kita ngalaken virus corona enda, mungkin labo siakap jadi tema si luar biasa. Ntah biasa-biasa saja siakap, tapi man bangku pe secara pribadi, i bas nikapken renungen enda, ngikuti pe perkembangan-perkembangan, sebab bage me kita arah media sosial genduari. Kerina i bas mbagiken kata Dibata, uga gelah kita megegeh, i ja nari pe reh i bas ngutip ayat-ayat pustaka, dingen iserken baik arah YouTube, bage pe arah Facebook, WhatsApp, Instagram, ras si debanna kerina. Luar biasa kuakap rikutken tema enda, ketedehen ateta man Tuhan. Maka tema enda tuhu-tuhu spesial, mari sirenungken alu mbages. Tentu jadi pertoton ras pengarapenta. Pedas min Tuhan reh, dahndu bage min rikutken tema enda, ketedehen ate man Tuhan. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Tapi tentuna, sebagai kalak si erkiniteken kita, la kabo sekedar uga gelah virus corona enda minter ngadi. Labo sekedar uga gelahna kita pulah ntah pe luah i bas kiniseranta nari. Tentu memang i bas kita ertoto, gelahna virus corona enda si berdampak ku bas kerina dampar kegeluhenta, ku bas kegeluhen ekonominta. Tapi lebih asa si e, uga kita nggejapken kehadiren Tuhan i bas kegeluhenta, ngenanami Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Seh maka bage me kita menghayati panggilenta sebagai anak-anak Tuhan, si tuhu-tuhu nggejapken keleng atena e i bas tep-tep jingkang geluhta, i bas tep-tep detak jantungta. Seh maka i je ntah uga gia kelekna perbeben persoalen si adapi kita, banci kita megegeh. Seh maka lebih asa si e, i bas kiniteken si nggeluh ndai, la ka kita terjebak sekedar encakapken Tuhan, emperbincangken Tuhan, bahkan emperdebatken Tuhan. E ka si luar biasana ka pe i bas kita menghadapi virus corona enda, banci ka terjebak kita memperdebatkan Tuhan. Tapi mari, siakuilah, uga gia ninta kita mbuena erlajar. Mbagesna kita nggongoki Pustaka Si Badia, bage pe ngernungkensa i bas gedang-gedang kegeluhenta. Tapi akuilah maka gendek denga nge ngenca tertangkeli kita kerna Dibata e. Njulmit denga nge ngenca kita ngantusi kuasa Dibata e, sebab doni tinepana enda saja pe labo kita ngasup ngukurisa. Adi bage, perpulungen kekelengen Tuhan, ula kita terjebak memperdebatkan Tuhan. Semaka ikar bahansa, lanai siakap meriah nggeluh. Sirang ka kita, lanai kita lit i bas persadan. Semaka memang minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ertina bagi anak-anak si mbaru tubuh. Bage me kita sekali enda ibabai bagi anak-anak si mbaru tubuh, baby yang butuh ASI, yang butuh air susu murni, bage pe dakepen nande. Bage me kita ngejapken i bas si e ketedehen ateta nandangi Tuhan. Maka Johannes Calvin pernah ngataken bagenda, "Kualitas iman tidak ditentukan oleh karena banyaknya pengetahuan kita tentang Allah, tapi bagaimana kita memiliki hubungan dengan Tuhan." Ertina, uga kita mengalami Tuhan, intimacy, hidup dalam persekutuan dengan Tuhan, e kepeken inti kegeluhenta sebagai kalak Kristen. E maka tangkas kal tema enda, ketedehen ate man Tuhan mulihi jadi penungkunen man banta pribadi lepas pribadi. Uga dage hubungenta ras Tuhan sedekah enda. Dingen adina tetap kita memiliki hubungan, tentu malem ateta. Sebab bage me Pustaka Si Badia nuriken uga kalak si rembak ras Dibata ngaloken kemalemen ate. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, mari sirenungken Kata Dibata i bas wari Minggu si badia enda, terjeng i ja ketedehen ateta man Dibatanta e. Tangkas i bas khotbah Masmur 42. Enda pertoton i taneh pembuangen, baik e Amsal 42 ras 43, si kataken ende-enden anak Korah. E maka jelas kal e maka latar belakang Masmur enda e me pembuangen i negeri Babilon. Situasi pembuangen enggo pasti la meriah. Erkiteken la bebas, lit i teruh tekanen, idikte, iintervensi, la banci nggeluhken kegeluhen bagi semalna. Kuakap, ntah e ka nge si alami kita i bas paksa enda erkiteken virus corona enda, guna memutus penularenna, tading kami rumah, wajib pakai masker. Me enggo pakendu maskerndu e. Rumah pe kita enggo wajib e, adina darat dahndu irazia kin kita enda. Ertina patuh kita nandangi pemerintah, labo erkiteken ate-ate pemerintah kita. Tapi gelahna banci siputus rante enda, gelah ula nari min langket ku babahta, ntah banci jadi kita terpapar virus, gelah ura babah ita nari ka langket man kalak si deban. Jadi, kedisiplinen si enda banci memutus bage enda penggejapen guna silakoken ras-ras. Seh maka memang i bas situasi pembuangen ndai, tuhu-tuhu enggo mberat. Dingen Masmur enda ncidahken ketedehna ate anak-anak Korah. Nginget tupung paksa ia i bas rumah pertoton si ngaturken peralaten ras make alat musik. Bagi song leader tenda, bage me kira-kira ia si ngaturken ende-enden pujin i bas rumah pertoton. Tapi genduari e lanai banci ilakoken. Seh maka bage me ende-enden pertoton anak Korah enda i bas khotbah Masmur 42 ayat 1 seh 6. Bage me icidahken ketedehen atena, igambarken bagi belkih mejehe nandangi lau si maler. Belkih i bas paksa perlego, banci jadi i bas situasi gurun pasir harus erdalan ndalani gurun si melas. Lompat i bas sada uruk-uruk si deban, batu-batu cadas, bage me i bas lasna wari e, dingen banci ka lit rubia-rubia si atena memangsa ia, ntah pe perburu. Erbahanca la banci lang ia kiam. Enggo latih, dingen i bas paksa si e me igambarken belkih enda mejehe nandangi lau si maler. Sebab e nari ngenca si banci mereken gegeh man bana, adi lang banci jadi enggo koleh. Ntah pernah nge tehndu tudi-tudin perburu uga nangkap belkih. I bas belkih iayak-ayak dungna ban latihna akapna, e maka surukkenna takalna e ras tandukna e, padahal ikurna teridah denga ndarat, ertina bage me latihna. Seh maka igambarken mejehe nandangi lau maler, bagem sekalenda ikataken bagi belkih enda, desken bage ka me anak-anak Korah. Tuhu-tuhu teridah arah ungkapen masmurna mejehe nandangi Tuhan. Permasmur tuhu-tuhu erbebe, teridah arah kecibal ungkapenna tangis ngandung suari ras berngi. Seh makana pangan pe enggo dem alu iluh mambur, ertina lanai ngadi-ngadi iluh mambur e nircir. Tambah tindih si man baban erkite-kiteken, lit ka penggejapenna, megombang ka kalak si deban nandangi ia. Alu tempa-tempa ibegina nina bangsa si deban, "I ja kin Dibatandu?" E maka ercakap-cakap i bas pusuh. Ercakap-cakap guna ngapulisa, dingen bage me terbegi i bas bangsa-bangsa si deban. Adi tutus nge kam ersembah, adi tutus nge kam ngelai Tuhan i bas rumah pertotonna, engkai maka kam la isampatina? Engkai maka kam enggo itadingkenna? Ketedehen ate permasmur si erbansa getem pusuhna. Nginget paksa si enggo lepas memang, banci ersurak-surak rende muji Tuhan. Dingen ungkapen maka kami mbabasa perpulungen e reh ku rumah Tuhan. Engkuit kulcapi, bage pe gendang ras perkakas Rumah Pertoton. Lako nggejapken kehadiren Tuhan. Bage me ertambah-tambah ketedehen ate. Tapi kenca piga-piga dekah, i bas kendelen ate permasmur, dungna ia sadar. Dungna ia rukur. Sebab ia enggo terjebak terlalu fokus ngukuri perbeben, ngukuri kiniseran. Bahkan lanai ka ia mejeh nginget Tuhan, e maka dungna, "Adi ningku mejeh aku man Dibata, desken belkih, e maka engkai ndele ateku? Engkai susah kuakap?" E maka mulihi keke ukur anak-anak Korah. Ku Dibata saja aku erpengarapen, kupuji dage Ia, Dibata si ngkelini aku ras penampatku. Tina bagenda me, i bas Masmur enda dungna, permasmur ngejapken maka Tuhan e labo ngadi i bas keleng atena. Bage pe perpulungen kekelengen Tuhan. Ketedehen ate nandangi Tuhan, e pe teridah ndai i bas invokasio, Masmur 143 ayat 6. Si gambarken desken taneh kelegon, taneh gurun. Adi sinini bas Jeremia 17, memang desken taneh kerah, taneh sira, la lit i je kegeluhen, dukut pe la turah. Bage ka me penggejapen tole i bas Masmur enda. Maka tuhu-tuhu muas nandangi Tuhan si mereken lau kegeluhen. Adi bage memang, labo lit kegeluhen si deban penggejapen permasmur enda siakatan rehna i bas Tuhan nari. Bage pe i bas ogenta, sehubungen ras Minggu bagi anak si mbaru tubuh. I bas 1 Petrus 2, khususna ayat 2, bagi anak si mbaru tubuh muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Bage me iarapken kerina kalak si enggo tek man Tuhan, ertedeh ate. Sekali nari igambarken bagi anak kitik ndai, tuhu-tuhu metedeh atena nandangi inemen i bas nandena nari. Gelah banci reh belinna, bage pe i bas pertumbuhen sehat, la lit pinakit si ngkenai erkiteken memang susu murni si ibereken man bana. Bage me i bas kinitekenta pe gelahna kita mejeh ka, metedeh ka bagi anak mbaru tubuh ndai, mejeh nandangi susu pertendin. Bage kam kita ipebelin-belin i bas kiniteken ras pengarapenta nandangi Tuhan. Sehat kinitekenta, semaka i bas ayat 1 ndai ilumbaken i je maka ngasup kita nadingken si jahat, ngasup kita nadingken sikap erbual, ntah pekulah-kulah, ntah cian ate, bage pe cekurak. Dingen i bas pertumbuhen kinitekenta ndai, bagem kita iarapken gelah reh ndahi Tuhan. Batu si nggeluh si maksudkenna i jenda e me Yesus, si jadi batu penjuru, batu persukin. Dingen ku je min kita kerina reh guna isusun desken batu-batu si nggeluh, gelah banci pajekken jadi rumah pertoton kesah. Dingen bage me Petrus pe mereken pergegeh nandangi kerina kalak si enggo tek e, maka kita enda e me imam-imam raja, Imamat am yang rajani. Ertina kita jadi imam nandangi dirinta, si ngasup ersembah dingen maba persembahen si mehuli man Dibata. Seh maka tuhu-tuhu i bas kegeluhenta i tengah-tengah persadanta, bage me kerina kalak si enggo tek e jadi sada bangunen, ingan ntah pe rumah pertoton Kesah. Arah enda perpulungen kekelengen Tuhan, si kita ku bas piga-piga poin perenungen i bas minggu Quasimodogeniti bagi anak-anak si mbaru tubuh, maka kita harus tetap ertedeh ate nandangi Kata Dibata. Asi nandangi anak si mbaru tubuh, susu pertendin. Ertina lalap min kita nggejapken kerembaken ras Dibata. Seh maka bage me erolih-olih bas Pustaka Si Badia. Masmur pe i bas Masmur 1, gelahna banci kita turah bagi kayu si turah i tepi lau anak, bertumbuh, mengalami growing up. Tapi adi la kin ras Dibata, enggo pasti reh mencurna. Bagi kuan-kuan kita kalak Karo enda, adi la kin e kita bertumbuh, ntah dungna kari bagi kudung-kudung. Reh kitikna, reh mencurna, dungna mate. Enda me si manjagan. Terlebih-lebih i bas kita ngalaken situasinta enda. Saja i bas kita mejehe bagi belkih nandangi lau ndai, bage me kita ngerembakken kerembakenta ras Tuhan, tentuna i bas situasi enda pe teridah kesaksinta sebagai anak-anak Tuhan. Kita si mereken ketetapen ukur nandangi kalak si deban. E maka mulihi erpalasken kata enda, si ngadiken si jahat. Si la ngena ate Dibata, tapi mari sibenaken. I bas kerina dampar kegeluhenta, uga kita ncidahken kemulian Dibata. Ya, tentuna i bas situasi enda, menghemat, jage ertoto ka kita nandangi temanta si banci jadi lanai ka lit buatenna. Pemerintahta pe tentuna sigejapken ka nge enda uga pergumulenna. I bas muat keputusen pe tempa-tempa dilema. Lang min ndai adi isuruhna kita tading i rumah, tentu tading kita i rumah, si la lit dahinna genduari, tentu taruhkenna nakanta me bage kin min. Tapi tengah-tengah perpulungenta, mari ras-ras kita. Sasi lit denga si banci sipakeken, sisampati temanta. Bage me kita ncidahken pertumbuhen kiniteken, ngatakensa kita memiliki intimasi dengan Tuhan kita. Tuhu, i bas kegeluhenta enda, bagi lit si ngatakensa, di setiap atap pasti ada ratap. Alu bage la kita kesilahen i tengah-tengah jabu-jabunta. Lit nge rusur pergumulen-pergumulenta, perbeben-perbebenta. Tapi mari, ratapan ntah pe pergumulenta ndai, bagi belkih mejehe nandangi lau maler, bage me kita nehkensa ku Tuhan. Seh maka i bas situasi si la bagi ukurta, mungkin kita kecewa. Tempa-tempa Tuhan la mperdiateken kita. Mari, bage me kita sharing Kata Dibata tep-tep wari. Saling menopang kita i tengah-tengah jabu, sebab Tuhan e labo pernah ngadi ngkelengi kita. Bagi kataken i bas Kitab Perngandungen, Perngandungen 3 ayat 22 seh 23, "La ngabo keri keleng ate Tuhan, perkuah atena tetap nge lit, keleng atena mbincar tep-tep erpagi-pagi, bali tetapna ras matawari si pultak arah kenjulu." Enda sada penggejapen i bas Kitab Perngandungen. E maka i bas kiniteken ras pengarapenta, Masmur mulihi i bas Masmur 62 ayat 2, marilah i bas situasi enda, metedeh ateta nandangi Tuhan, maka ninta, "Aku alu sinik kutimai Dibata si ngkelini aku, sebab man baNa saja ngenca aku ernalem." Bagem dage perpulungen kekelengen Tuhan. Sidalani dage wari-warinta, anem gia mengelngel siakap, tapi Tuhan e jadi ketedehen ateta, mereken gegeh kengasupen man banta i bas melewati wari-wari enda. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa. KataNdu si enggo ialoken kami, pasu-pasu, gelah i bas situasi kami si tedeh ate, banci min kami alu bebas nggeluhken kegeluhen kami, ndahiken dahin kami. Bage me pertoton kami, rikutken pertoton permasmur, bagi belkih mejehe nandangi lau si maler. Dage Bapa, arah kataNdu sendah, gejapken kami, kerembaken kami ras Kam. Adi bage, ergiah-giah kami, Tuhan, i bas kiniteken e, ngenanami kehadiren Tuhan. Pasu-pasu dage kataNdu, Bapa, jadi gegeh man kami kerina anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. E maka mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkendulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari seh paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina, i bas kita ersikap, Kata Dibata jadi persembahen ibuat i bas Roma 10 ayat 1b, "Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Sisehken persembahenta enda i kita rende i bas Kitab Ende-Endenta nomor 307 ayat 1. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe siangkatken syafaatta ku Tuhan. Ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami penangkih pertoton kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Dingen i bas paksa enda pe, i bas kerina perpulungenNdu, enggo nehken persembahen tangkas man baNdu, Bapa, seh ku bas isi pusuhna. Terlebih-lebih i bas situasi kami enda. Ntah enggo bagi si mberat iakap kami, sebab kurang kal pencarin kami, bahken banci jadi lanai bo lit pe. Saja asum kami nginget belinna perkuah ateNdu, Kam tetap kap pekena-kena kami. E maka asa ukur ras gegeh lit, bagem perpulungenNdu enggo nehken persembahen enda, Tuhan. Pasu-pasu dage, gelah banci ka ipake guna ncidahken kinirsadan nggeluh i tengah-tengah gerejaNdu. Seh maka arah persembahen si isehken kami enda banci ka ipakeken i belang-belang gerejaNdu, bage pe khususna i bas runggun kami enda. Lako ncidahken persadan si nteguh e, nggeluh si keleng-kelengen, dingen arah e ka kami ersaksi. Adi bage Tuhan, tek kal kami labo ngadi kegeluhen gerejaNdu. Bapa si ni Surga, i bas syafaat kami enda pe ertoto kami. Nandangi kerina ngawan perpulungen, jabu-jabu perpulungen, tangkas man baNdu Tuhan. Ntah lit i bas situasi sakit, dudurken tanNdu si melias. Pasu-pasu Bapa tambar pangan inemen si alokenna gelahna sehat ia. Bage pe i bas ngejapken serana nggeluh enda. Tapi nggit berbagi, ajarindu ka kami. Gelahna banci radu ras si keleng-kelengen ndube. Bapa si ni Surga, terlebih-lebih ertoto pe kami i bas persekolahen, perkuliahen anak-anak kami. Si tamat i bas proses rukur ku ja ndia sekolah. Tentu bage me i bas situasi enda pe labo bebas kal kami. Tapi banci sada ras si debanna berbagi dingen tek kami, Tuhan. Labo lit si peltep sekolahna. Terus. Sebab tek kami, Kam nge si ngaturkenca kerina, Bapa. Bapa si ni Surga, kerna virus corona enda, terus kami ertoto. Pengasup kami, Bapa, guna ndalanisa, la kami mecungut, tapi sebalikna proaktif kami. Imotivasi pe secara negara bahwa kerina kami sebagai poros terdepan. Adi bage buat kami, tanggung jawab kami. Pengadi Tuhan, virus corona enda. Bangsa ras negara kami, Kam si ngepkepsa. Bage pe i i bas kerina bangsa-bangsa. Tentu pergumulen si mberat enda jadi pergumulen kami bersama. Cidahken dage kuasaNdu, Tuhan, guna ngangkatken pergumulen kami enda. Dalani kami ka wari-wari kami, Tuhan, alu tetap ernalem man baNdu. Kuhi pertoton kami, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, si kita ku bas perpadanen man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, ateku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sebab ietehna i bas kai nari kita itepana. Ingetna me maka abu kap kita. Ateku tetap erkemalangen man baNdu. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengina. Kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Amin. Enggo sibelasken perpadanenta ras Dibata, mari dage ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 379. Tuhan tetap nemani geluhku. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata, rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si bahanndu e sue ras kai si ngena ate Dibata, janah alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Yah, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu man banta. Sehat-sehat kita kerina i bas penemani Tuhan, ras tetap kita ertoto i bas jabunta sekalak-sekalak kerna situasi si terjadi man banta i bas gundari enda. Jadi, ertoto kita man Tuhan, gelah seh ka kita jumpa i bas wari Minggu si reh enda. Salom!